tangannya? Iya. Oke, Mas, silakan. Masuk, silakan. Yuk, let's go. Ayo masuk. Dilepas di sana. Dilepas di sana. Dilepas di sana. Yaudah. Nomor berapa ini dicari? Rain? Nomor 54. Nomor 54. Apakah ke sebelah sini? Itu dia, cari angka 54. 54. Sore, itu dia. Aku pakai kaos kaki dulu. Mana kaos kakinya? Ini dia. Karena Rain lupa gak bawa kaos kaki, kita beli deh tadi. Rain mau main apa? Oke. Kita main ada eskavator. Main eskavator. Ini dia eskavatornya. Rain happy? Ayo dipenuhin. Oh my god, malah gulung-gulung. Rain, enak ya? Sekarang kita ganti main apa ini? Main apa? Pasir. Pasir. Wow. Yeay. Pasirnya lembut ya. Lembut. Iya dong. Makan gitu. Ini ada bentuk-bentuk, Rain, bisa dicetak. Ada bentuk apa nih? Ada oktopus, pesawat. Tuh banyak tuh. Ada starfish, ada crab. Tuh banyak. Rain mau bentuk apa? Mau nyetak bentuk apa? Itu apa? Kepiting. Coba dipenuhi. Wow, wow, wow. Yang penuh, Rain. Apakah jadi? Yeay, good job. Oke teman-teman, sekarang gantian Moma mau cetak oktopus. Apakah? Ya. Ternyata lembut banget. Iya, ini kinetic sand betul. Ini Rain, coba hasilnya seperti apa?
Yeay, bagus teman-teman. Mana nih? Yeay, Rain dibangga sama kakaknya. Ayo kita naik di sebelah sana biar dikit. Lagi ya, 1, 2, 3. Yeay. Halo Pak Pemadam. Ada suara sirenanya ya? Coba pura-puranya ngomong. Hai, apakah ada masalah? Oke, aku sudah kesana. Wow. Ada apa, Rain? Ada yang kebakaran rumahnya? Ayo, ayo. Udah pakai kaos Bukan kaos, seragam baju pemadam. Pemadam kebakaran tapi kebesaran. Gak apa-apa. Tombolnya mana aja, Rain, tombolnya? Itu dia. Yang dipencet tombol biru. Pak Pemadam siap? Siap. Kurang semangat. Siap? Siap. Ngebut. Cepat Pak Pemadam. Itu gedung yang kebakaran tuh, itu gedungnya. Ayo padamkan. Tapi apinya tidak nyala. Ayo padamkan. Sudah padam? Oke, good job. Terima kasih Pak Pemadam. Di belakangnya ada tombol tapi pakai. Mama pakai sini. Mama naik di belakang. Oke. Nggak suruh duduk sini. Nggak muat. Mama aku jualan es krim. Mama mau beli es apa? Adanya apa aja ya? Rasa apa aja ya? Coklat, strawberry, Terus? terus Yang kuning rasa apa itu? di sini vanilla melon. Oh, vanilla melon. Mama mau 2 rasa boleh nggak? Rasa coklat dan strawberry boleh nggak? Mana coklat? Oke, sama strawberry. Ya, kenapa pakai tangan ya? Kenapa nggak pakai scoop? Iya, Mama. Bilang apa? Silakan. Oke, thank you. Ini dia es krimnya.
Harganya berapa? 60 bang. Berapa? 60 bang. Bak apaan? 60. 60.000. Duit nih, ini pura-puranya duit mama ya. Nih. Masukin. Berapa? Mobilnya mama berapa? Iya. Itu berapa? 7. Udah pas kali duitnya. Masukin. Itu waffle Rain ini. Ini waffle bisa jadi waffle. Tutup mesin uangnya, tutup dulu. Bukan waffle ya, crepes ya. Mama pesen crepes. Toppingnya kasih strawberry dan kiwi. Tapi di sini nggak ada mangkok. Itu crepes, di crepesnya tadi. Nah, ya strawberry. Dan kiwi. Oke. Jatuh teman-teman. Ya. What? Ya nggak apa-apa lah ya. Oke, terima kasih. Sama-sama. Nih. Wow. Keren mesinnya. Oke, mama makan ya. Mana Rain? Itu dia. Rain mau belanja apa? Rain bantuin mama belanja ya? Ini buat lupa. Oke. Itu apa itu? Wah, semuanya. Wah, sudah mau penuh nih. Semuanya, mama mau semuanya ya. Oke. Ini namanya apa ini? Lemon. Ini mama juga mau terong. Tomat mau nggak tomat? Mau dong. Wah, sudah penuh. Udah aja deh. Mari kita bayar. Oh, Rain pura-puranya tadi beli, sekarang jadi penjual ya. Ya, Ini nih. harganya 20.000 ya. Murah banget, sebanyak ini 20.000 doang. Ya. Oke. Aduh, lupa nggak bawa duit. Bisa pakai kris aja nggak? Bisa. Oke, pakai kris aja, scan aja ya. Nih. Gak usah, gak usah. Terus Pakai nomor aja. What? iya. Habis belanja sekarang mau dimasak. Mau masak apa, Rain? Mau masak sayur. Bahan-bahannya apa aja? Sayur-sayur. Dipotong-potong. Pancinya mana? Itu kan kompor. Mana panci?
apa aja nih menunya nih. Wah, ada smoothies, hot drink, chips, ada sushi. Wow. Kak, aku pesen ini dong, pancake dong. Ini dia es batu. Nggak muat ya? Ya udah nggak usah pakai es batu deh. Itu muat. Pancake-nya mana ya? Ini pancake nih di sini nih. Ini pura-puranya pancake tadi. Nih, nih. Ada piringnya tuh. Yummy. Kayak asli ya teman-teman ya. Enak banget kayaknya nih. Wow. Ini dia udah jadi pesanan Mama, pancake dan minum. Ini apa Rain minumnya? Ice. Ice apa? Es sama air. Es sama air doang. Oke deh, nggak apa-apa. Harganya berapa? Harganya 24. 24 banget. 24 banget apa? Oke, Mama makan ya. Nanti lagi jualan apa itu? Flower shop. Ini buat mama. Ini buat Mama. Iya. Terima kasih. So beautiful. Iya nih, startnya di sini. Oke, siap. Siap. 3, 2, 1, go! Room finish. Yeay, hebat. Biar aku cakulan belum tunggu teman balap. Iya. 3, 2, 1. Rain main apa? Rain? Main Perahu. Rain pakai apa ini? Pelindung ya biar nggak basah. Sepatu dulu. Wow. Seperti hujan. Ini ada perahu kecil, ada hewan-hewan. Rain, seru nggak? Di video aku selanjutnya. Dadah.